Berarti, wah, wajar bae pening 2000 ni. Ah, cing, woi. Mano galo? Ade, Iki. Kito dewek tebongkok di sini. Isip dikit budak ni. Tidok. Ah, terokak ni udah itu. Ade nak tidok. Ah, telepon Iki bae. Oh. Wah, siapo pulo dak telepon ni, Pak Ning ni. Halo. Halo, Yok. Di mano kau? Ngapo dak keluar? Ah, demam aku, Di. Lesu dak keluar. Apo? Demam kau? Nah, aku tangani demam itu kagek. Sejak kapan kau demam? Bah. Alah, lapar aku. Dak katek. Ha, 2000. Ya Allah, siannyo. Ya sudah. Nak beli apo kau, ha? Beli ke nah? Keluar, ya. Ah, nasi bungkus bae, Di. Basing yo lah apo? Eh? Ya sudah, ya sudah. Tunggulah, eh. Aku ke sano. Nasi bungkus di mano nasi bungkus ini? Ah, iyo. Biaso lah kangenan. Kapan kau datang, oi? Oi. Oi. No, no, no. Ini wong bengak ni. Oi, sini, oi. Wah! Sing atu ah. Oh. Ini, oi. Wah, kau ini. Kapan kau ni datang? Tak malu kau itu. Kau itu kapan datang? Cewek kapan datang? Aku dari tadi. Baru nengok kau. Kau ini. Aku nak ngomong dengan kau. Sekalian. Bawa aceh nian kau. Aku nak ngomong. Iki sakit. Ngomong lah, Di. Jika nak ngomong, gak lamo ni. La ilaha illallah. Iki sakit. Alangke lamo kau ngomong. Astagfirullahaladzim. Aku lah nak dengerin. Iki sakit di rumahnyo. Iki sakit. Wadah, eh. Iyo, sakit. Hai, lapang. Lapang dari mano? Wongnyo sakit. Oi, sakit. Sakit. Di rumah? Iyo, sakit, demam. Dio. Jika nak cerita ni, cerita. La ilaha illallah. Sakit, Iki sakit. Ada itu. Kau ngapa ketawa? Iki sakit. Oh, ya apa? Astagfirullahaladzim. Aku rumah dia. Aku dari mano? Riki di mano? Di rumah, sakit. Ku ke rumah dia dulu lah. Nak ngapo? Nyiak dia. Ya sudah aja lah. Ai, apa aja ya? Apa? Men lah pekak. Mano Adi? Mau beli nasi. Oh, oi. Yok. Yok. Put. Ah. Oi, apa gawe? Ah, tambah balak budak, eh. Cair. Ah, cair. Dengen. Ah, dengen. Semua dak lucu. Apa dia balak pening ni kau ni? Mano yo? Magio. Apa di mano? Oh, ada 2000 dia nak. Aku lapar. Oh, cair. Cair lagi apa dia cair? Balak pening ini kau. Oh, jadi kau banyak duit. Banyak duit apa dia? Aku baru nelpon dia tadi, dia nelpon aku. Iyo, je kau. Dia nelpon kau tadi, banyak duit kau lagi, semua dak metu. Ah, sudah. Oh, anu je, kau tanya ngudut duit tu. Balak pening ini. Oh, yo, ngapo kau tu, Cek? Demam, yo, aku, yo. Oh, cak demaman duit banyak, cak demaman pulo. Banyak dia kan, 2000 mak ini. Ya, tiga puluh. Adi ngomong barusan dengan aku. Ojo kau lagi cair. Cair. Itulah aku langsung ke rumah kau ni. Apa ya, salah dengar ya. Ya. Apa lagi? Oh, pagi, yo. Nunggu Adi aku ni, minta beli nasi dengan dia. Mano dah lamo nian. Adi uji nak beli nasi tadi. Iyo lah, nak beli nasi dia. Nelpon aku tadi tu. Ai, kau ngirim duit ke Adi, nyuruh dia beli nasi. Duit apo dio pulo? Duit 2000 ini lah. Dio tadi beli nasi nak ke sini, Yok, uji dio tadi. Iyo lah, beli nasi tadi aku ngomong ngan dio tak beli ke. Keluarin lah dulu duit tu, ngudut dulu. Duit 2000 ini lah. Oh, kau ini dak sesuai ni. Tambah pening kepala aku. Banyak duit tadi. Adi. Aku sih tambah pening wae aku. Oh, ai, apo rokok ni? Ah, minta rokok. Ngilang pening kepala. Hei. Hei. Tidak aja. Oh, kau ini awak cair kau ni. Panggil dari tadi. Kau, kapan kau manggil? Kate, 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 kate. Oke, dari tadi baru. Ah. Mana kau? Kau ngapa dak minta rokok? Wah, ngomong kecik dari tadi minta rokok. Wah, ngerti. Kapan, kapan minta rokok? Kapan berapa ada udah lalu? Hai, Gudul. Hai, hai, hui, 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 hui. Mana nasi aku? Nasi, mana nasi? Kapan mesen nasi? Nasi. Kapan mesen nasi? Nelpon kau tadi. Yo. Tanyo lah nasi kau. Ini lagi ditanyo. Apo? Nasi. Ai, dak katek kapan kau? Aku, awak nelpon tadi. Ah, dak katek. Kapan kau nelpon? Ih, cak iyo nelpon. Beli nasi, kapan beli nasi? Oi, kau tu dengar dak ikik nanyo dio nasi dio mano? Nasi nelpon tadi. Kapan kau nelpon? Kapan aku nak minta, kau minta beli ke nasi? Cak kantap tadi. Nak nasi apo kau? Nak beli ke? Kapan? Cucuk rokok kan minta nasi. Kau ngomong Riki lagi acai. Apo ni? No, ini napa ngai? Lagi cair. Cair sikok, lagi demam pening ini. Dia sakit. Dia minta nasi yang tadi. Mana nasi? Kapan mana nasi? Sudah. Nasi. Kapan kau beli nasi? Nelpon tadi. Kapan? Bah, kau katek. Nasi. Cak kantap nasi tadi. Kau cair Riki tadi. Ah, ini gero cair, cair dak. Dia ni apa? Cair kapan? Dia ni sakit. Gong sakit, sakit. Jok. Nasi kau. Kau nyuruh Adi beli nasi. Iyo, nasi. Mana aku nelpon tadi? Dak tahu aku kapan kau beli nasi. Ah, sudah. Kapan kau minta nasi? Jadi, siapa yang cair? Yang cair. Cair. Siapa cair? Kating cair, kating cair, kating. Kau cair dak? Kau yang cair. Cair tadi di situ. Kating cair. Aku ni sakit, ngomong Riki sakit. Cair dari mana? Nasi mana jadi? Nasi. Kapan kau beli nasi? Ya, ya, ya. Nelpon, nasi. Dak katek, dak katek. Kapan kau nelpon? Ah, iya ni yang punya kau ngak kan. Nah, sikok peka, sikok tolong. Cair.